Okushomesa abahingi b'ekihingwa kya barley kwaba kugyendereire okubeegyesa oku baine kurinda ekihingwa eki barikuza kukibyara kyaba kiri omu itaka na n'okukisharuura kurungi. Turi tupromotingaho barley kandi barley kitakirimwa rundi ekitukozesa kukora beer, it is a raw material for making beer. Hanu omu Rwenzori tukukoraho n'abalimi abakuhingura mu Rukaaga. Baitu abalimi banu tukozire nabo habw'emyaka nka ikumi, baitu tugenzere kwesanga nti ekitongole kyaitu ekya ABINBEV kiine abalimi mu nsi mu bicweka ebikwahukana for example South Africa, Zambia. Omushomo ogu gutebeekanisiibwe aba Enable Uganda okuhwera abahingi b'ekihingwa eki. Okugesa rundi ekitukweta harvest and post harvest handling. practices so tukozire activity enu training enu y'abalimi bakuhingura mu bibiri bibiri ataano kurora nti tukubaha obukugu rundi skills amagezi mu kugesa what we call harvest, threshing, cleaning, winnowing. drying, aspects of moisture, hariho n'ezindi quality parameters rundi rundi omutindo gwa barley. Twine n'abaana bakusoma, singa bareyongezaho naitwe n'ebyobugaiga nituba nitwongezaho singa batwongezaho beeyi. Baitu kulima kwa barley kugumire. Ekindi titwine misiri, nitwenda hakire ekitongole kya barley batusagike batwongeremu akasente oba tutakabaire kulima ha sizoni babanze batuhe akasente ak'okupangisa emisiri n'akabakozi nukwo tugende tulime ekintu kisemere. Twarora ngu kuturukya barley entaito nitulima kubi titutekaniza misiri yaitu habwokuba tukaba tutakegere nkoku bagirima. Hati obu twamara kwega twasaba nitwija kulima mu bwingi, nitwija kukora ebintu ebi twasoma omu musomo, twasaba beeyi batwongezeeho habwokuba ekintu obu kikuturuka kingi na beeyi nayo eba nyingi. Obwa hati, kiro emwe y'ekihingwa kya barley neegura omutwaro gumwe na kashanju kandi yo kiro emwe ey'embibo eri aha 5000. Barley mazire emyaka 21 ningirima. Ngatandika na, na siringi bibiri ku, ku, kutunda barley, nahika aha siringi bina, nahika aha rukumi, nahika aha 12. Baitu eki nasangire kurora nagoba mu barley, nimba ndiremu amani agange. Singa ntekamu abakozi, nindugamu kwonka. The challenges that we have got in planting barley, one of it is of hiring lands where we plant it. Secondly, when we are harvesting, it takes much money. Gashakwa Jonan Tusingwire.